Hurian itu hata neng tangyono tama kor puji-pujian sian sekolah minggu.
hurian itu hata. Tapasada marohata, tapuka ma parminggu tamarede mahita sia buku ede nomor 10 tolu ayat sada 1 tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nung nga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang ahan na denggan, jala manang ahan na niluluan ni Jehovah siyako, ima na mangulahon sambing, dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopo de batam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Mauliate maroha nami tuho. Ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan sa leleng ni leleng na. Sa ilehom matodim tu roha nami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami. Jala asa hulului hami akan na di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga bathami tu hasonangan. Say pagadda haporseaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami. Asa mo nang hami rodi ujung na, laho majalo tupal siyanho.
ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Mari mahita. Tanghihon hamu ma patik ni debata, sian patik na perjolo sahatu pau paton. Patik perjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Yang go soture dalanna. Ay hona uhum na dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma parbadiahon ari minggui. Dinaunomari ma ulah hamu na sa siulomu. Alay ang go ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na magabeti hutam. Ay dinaunomari do di toppa debata. Langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Song ni patik ni debata, rak mangidogogo mahita, lau mahulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari di mahita. Di
Tatopoti madosata tu adopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Aka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasesan ni dosa nami i. Leho matuhami to dim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alay asa ho rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulo, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigay mahata, baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan nasora. Hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhan hamu masih anau. Ay nalabo doau jalan naserep marroha. Asa dapotan hasudangan to dimuna. Ay labo doau gaku. Jalan yang dodohot na hupa persaton. Hasa ngapo ma di debatan na digijang. Amin. Mari demahita. Tabigi mahatan ni debata turpuk di hari mingguan na tersurat di Efesus 6 ayat 21 sahatu 24 tajahama marsika soring. Alai pabuan ni sitikus do tuhamu saluhu nai asa diboto hamu nama sadiau rodi ulauku ay ibana dodongan na hinaholongan jala parhobas haposan di bagasan Tuhani. Asa dapot haboton muna nama sarihami jala asa diapuli rohamuna. Dame di akadongan dohot holong ni roha rapon haporsiaon sian debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristusi. Asini roha ima mandongani saluhut akan nama sihohot matolongi Tuhan Yesus Kristus. Songoni masahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amen. Mari dimahita.
natidakon ma hata hapor siyautay. Songon na hinatidakon ni dong ata sa hapor siyaun di sadok portibion ra mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatudosan na tumo palangit doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday. Ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya to di porbadia andorang so habubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal doibana di hau pinorsilang na tua tubanwato rudung ditanom na mula mangolo diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na so atudosani disibay mana pemamulak sogot tu tanoon manguhumihala na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jala adong sadahuria na badia huria topan ni halak Kristen akan na badia dohot dia sesan ni dosa dohot dia hatai namado mula mangulu sogot daging ni hala dohot dia nguluan na sorasuda amen. Tabigi ma ede puji-pujian sian paropuan.
Ede puji-pujian sian kor lansia. Tabige matiting nama sa di tonga-tonga ni hurita di bugasan sa mingguan. Horas madihita salhut na amanginang. Tatangihon matiting ni Mingguta sa Darion, Minggu 4 Trinitatis tanggal 10 Juli tahun 2025. Goar ni Mingguta sa Darion ima Minggu paupaton dung Trinitatis hasitolu sadaon ni debata topik ni Mingguta ima makahulungi debata jala manangihon suarana. 02 pertangyangan wilayah patupaon ni huriata do pertangyangan wilayah di huriata di bagasan saminggon ima ngaparjolo hari Kamis tanggal 17 Juli tahun 2025 di wilayah Walu di keluarga Sada keluarga Dr. Ruslan Tapu Bolon Inang Aprida Boru Pasaribu. 2 keluarga Gerhard Rumintar Tapu Bolon Inang Oktavia Boru Siahaan. 3 keluarga Dr. Lediana Boru Tapu Bolon. 4 keluarga Gilmar Indomara Tapu Bolon Inang Mayu Anggita Boru Simatupang di Patupa pukul 10 sia 30 WIB di RSG. Nah paduahon hari Kamis tanggal 17 Juli tahun 2025 di wilayah Saplusada di keluarga Ramses Jonggara Sitorus almarhum Inang Binur Boru Manurung pukul 19.30 WIB Jalan Haji Mujeni nomor 10 RT 007
RW 03 Jagakarsa, Jakarta Selatan 03. Surat sian kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung Taringo tu Universitas HKBP Nomensen. Dung sidung tiktingon tabegema di jahahon tuhita surat narosian kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung Taringo tu Universitas HKBP Nomensen. 04 Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Dung sidung tiktingon bege utama panitia Pesta Gotilon ni huriataon laho pasahaton sosialisasi taringo tu Pesta Gotilon ni huriata. 04 Dewan Diakonia. Seksi remaja retret remaja HKBP Pasar Minggu naing dipatupa di hari Sabtu satu hari Minggu tanggal 26 Juli 2025 maringanan di Alam Sari Sagita Puncak Hotel dan Resort didampingi Amang Pendeta John M. Siahaan dan Inang Situa Osna Boru Silitonga Dohot Amang Aris Huta Barat narasumber pembicara internal sian HKBP Pasar Minggu. Dewan Diakonia. Seksi pendidikan, penerima peserta didik baru. Nunga dibuka Yayasan TK Terangkasih, pendaftaran murid baru tingkat TK Dohot Playgroup. Pinangido matuhi tanah marianakon usia 34 tahun mendaftar Playgroup. Usia 415 tahun TKA, usia 5 sampai 6 tahun TKB. Dana nasorang na di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 di basa-basa hotu hatta dosada danak bawa tu keluarga ni Amang John Primon Rumah Horbo Inang Laura Lestari Boruna Baban wilayah Walu hipas dodak danagi songoni nang natorasna ruas napinda. Di bagasan Minggu Tasadarion tanggal 10 Juli 2025 pindah huria doruas ni huriata ima keluarga Riki Lumban Tobing Inang Vera Purnama Boru Sihite dohot sahala ianakon Nasida wilayah 2 Nasida pindah tu Gereja Kristen Indonesia Keranggan namar bagas tikting Parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagason mah Oliver Tirtanadi Hasibuan, anak ni Amata Isnur Nelson Hasibuan, tubuh ni Inata Teti Mariani Manurung, anggota jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, wilayah 10 Dohot Orwana, Stefani Nauli Boru Siringoringo, Boru ni Amata As Siringoringo, tubuh ni Inata Sulimar anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu wilayah 14. Pamasu-masuan Nasida dipatupa di hari di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 pukul 8 WIB. Ruas ni huriata namar ulang tahun Saluhut ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun matuhamu saluhut ruas marulang tahun hatutubu dohot na marulang tahun Parsaripeon. Mamukasiat tanggal 10 tolu saha tu tanggal 10 sia Juli 2025. Goar-goar na marulang tahun boy mataida di buku warta jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilas di rohatai. Dienet dosian 5 Musa 5 ayat 77. Marparangi mahamu di bagasan saluhut dalan nang tinonahon ni Jehovah di batamunai tuhamu asa mangolu hamu jala marhasonangan hamu jala leleng hamu mangolu di tano sitiano munai. Ruas namar sahib Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat di jalan dohot akan namar sahid menahun. Dohonon nami ma saya dipasu-pasu Tuhani ma sude pengobatan na jinalomuna tibu malum parsahiton munai. Tatangakon mana sida asa tibu malum sian parsahitoni. Akagoar ni na ruas namar sahid boi mataida di buku wartana ado.
ruas Namonding. Nah, di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025, nunga jumolo monding inata, Bosar Rusmani Boru Sirait, umur 75 tahun, nah hinabaluhan ni amata Evangelis Dr. Manitak Mangoraja Dolok Saribu almarhum, Jalan Poltangan Tolu nomor 5, RT 003, RW 010, Jakarta Selatan, wilayah Sada. Tatangyakon ma asa tibu tarapul keluarga nama si taononi. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata boy mata jaha di buku warta jemaat naung di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan samingguon. Huria Kristen Batak Protestan, kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP, Bapak Ibu, Pareses dan Pendeta Resort di tempat. Damai sejahtera dan kasih karunia Yesus Kristus, Raja Gereja menyertai kita semua. Kita bersyukur atas kasih dan penyertaan Kristus bagi HKBP hingga saat ini, sejalan dengan visi menjadi berkat bagi dunia. HKBP terus melakukan transformasi termasuk dalam bidang pendidikan. HKBP berkomitmen mendidik jemaat agar menjadi anak-anak Allah dan warga negara yang baik, serta memuliakan harkat orang kecil melalui pendidikan. Hal ini sejalan dengan asta cita Presiden dan Wakil Presiden RI tentang pembangunan sumber daya manusia. Dalam semangat ini, HKBP memiliki Universitas HKBP Nomensen yang berdiri sejak 7 Oktober tahun 1954, kini terdiri dari 10 fakultas, 34 prodi dan pasca sarjana, dan 3 fakultas di pematang siantar fakultas dan 16 prodi. Beberapa program studi termasuk pendidikan dan profesi dokter telah terakreditasi unggul menjadi UHN, salah satu universitas swasta terbaik di Sumatera Utara. UHN adalah bagian dari pelayanan HKBP untuk memajukan pendidikan. Sehubungan dengan itu, kami menghimbau seluruh jemaat untuk mendukung pengembangan secara moral dan material, serta mengajak anak-anak kita melanjutkan pendidikan tinggi di UHN Medan atau UHN Pematang Siantar. UHN menyediakan beasiswa bagi anak kurang mampu dan berprestasi. Informasi tentang UHN dapat diakses di website HKBP. Demikian kami sampaikan surat ini atas perhatian dan dukungan seluruh warga jemaat. Kami ucapkan terima kasih. Pro Deo et Patria. Huria Kristen Batak Protestan Porus tertanda tangan Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Songoni ma tikting namasa dihita partikenon di pasahatami ma tu panitia Pesta Gotilon. Mau lihat? Shalom. Shalom. Nau parsanga pihami amak Pendeta Resort, amak Pendeta Region Siahaan. Nau parsanga pihami amanginang sude Pendeta fungsional di Huriata, amanginang parhaladonami, amanginang sude ruas ni Huriata, adik-adik nami na poso remaja na mengikuti ibadah di bagasan Sedarion, naksongoni nang melalui live streaming. Tamadawi tamandok mauliate itu tuhata ala asi dohot holong ni rohana do boy hita marhai pason satu Sedarion. Disok kami Luhut Pakpahan Jongjong sebagai perwakilan di panitia Pesta Gotilon 2025 mandok
sosialisasi soso tu hita asal kamu tiki sautik di hami. Sonok tajaha di tikting warta jemaat sedarion radeng gando di patorang amak padita perjamitata songon dia latar belakang ni pesta gutilon nalau si pamasauta di bahasa sedarion jala marhite pestaon satulup doi tara dang pesta ritual atau biasa pesta tahun ale pesta nabolo don ala oddo dalad dihita ruas lau mandok mauliate di sudia kapasupasu nok tajalo sia tuhatta di nasa tahun bolonon marhite parkarijoata pribadi lapas pribadi sia keluargata sia poparata laksongni pakko basiota di huriata songon nataida tema di halaman parkir ni huriata may bajongjong panitia nabudari ima natar surat di Amsal tolu ayat sia 110 pasangap majahoba ubaca hami di bagasan bahasa Batak ala ibadah bahasa Batak pasangap majahoba marhite agogomu dot sian nasa parbueni pangulummu molo diterjemahon membawa hasil panen terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Alani marhite pesta gutilolon di jauh tuhatta dohita lau patuduon parbue ni holong do tapor siauta tuhatta marhite hite tindakan nyata jala serep dohot lasni rohatta asaboi ta tutu parsi dohot sude hita huriata di pesta gutilota di tahunon ima nalau di Patupa di hari Minggu 28 September 2025 di parmingguan sisa hali ima kurang lebih tanggal jam 8.30 songon nasomal jala hampir sarupa doa manginang songon na Patupa di tahun nasalpu na parjolo parsi dohotota molo pegabe panitia hita gabe mahita panitia na burju na sayro merapot na ulo mangalian ide pendapat boy patuduhon ruas tu panitia asaise masih kunjungot na boy mangurupi huriat tai porseado hami sude pelian nabal garu itu tuhatta na mangihut di Patupa panitia do kantong persembahan di pintu masuk gereja. Jadi amang jalama dibagi na kisah dabehita amplop taisima sian gugut tak jala sian lasni rohata asata pasahatan non di pintu pas mula gereja. Songoni tong silio wilayah adong na tapamasa na baru di bagasat taonon amang di pamasa do ima tok ripe tapapungu may amang sudena marhite situa manangnya calon sintua CST di nadong di wilayah tabi wilayah sada sampai 10 pitu rap medo akka makanan barang kupon berhadiah sude dipasah mai melalui sintua wilayah tabi namang iu janji iman amanginang o janji pribadi do otu tuhatta alanok tajalo macebalga pasu-pasu siat tuhatta jadi sude janji iman boy malangsung amanginang ditransfer tu rekening panitia mulo taida di warta jemaat di Patupa do isi Bank Mandiri 1230124000851 unang salah transfer hitamang ala tambah dengan rekening nehuriata adong khusus rekening pembangunan adong rekening operasional huria alayon khusus dot tu perayaan HKBP Pasar Minggu boy tajaha di warta jemaat jalana terakhir adong dotongan non aka logam mulia buah makanan tortor lagu nai Patupa ni huriata di hari H jala pelean tujolo jadi bertepatan dua manginang di bagasat tahunon tahun transformasi di dok eporusta do ada guarni transformasion
asalam dumenggan sian nasalpu tu juluan narion. Adong opak dicanangkan pimpinan ni huriatta ima naperjolo mai pembaruan iman, pembaruan karakter, pembaruan kultur budaya, dohot pembaruan pelayanan sian pelayan dohot jemaat. Jadi dipangido uriatta dohita asa dohot parsidot amainang saulak naik dohot gomos sudah ita mulai sian na tua-tua nami amanginang remaja naposo sekolah minggu sudah ita dohot parsidohot di pesta tahun. Songonima naboy terpasat kami sotik amang sebagai sosialisasi sian panitia Gotilon tahun 2025. Soledeo Gloria, lapatan sumber kemuliaan dan segala pujian ditujukan kepada Tuhan. Horas Marita Sude. Ede puji-pujian Senkor wilayah Sada.
Tapasahat mapiliat tutu hatta kantong sada A sada B, mari di mahita. Sayo
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati ru pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhu nakamang inang. Tapar saulihum ma hatay debata na makuling tuhita di bagasan obason. Marhiti jamita na dienet sian buku 5 Musa. Biddu 30 mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20. Hujahaw madihita manginang takasma tatangihom. Idama nunga hupapilito tuho sedarion hangolua do hatuaun hamatean dohot hamaguan. Au matutu madokon ho sedarion ikon haholongammu Jehovah debatam jala marparange dia kadalanna huhu mangararu tiak kapatina akka aturanna dohot uhumna asa pengoluon naho jala patoropon naho jala pasu-pasun di Jehovah debatapo di tano sitopotommu nuaing bahe pertaliamu alay tuksura merbalik roham dangoloho manangihon lamoloho elaelaon marsoba tuaka debata sileban doho mangului akai napabotoho kiamma au tuhamu sadarion ikom mago situ tuhamu jaradang tagamul lelek kamu mangolu di tano sitopotommu duktari par Jordan bahen pertaliamu jawab kuma sedario langit doho tano gabe sitidangiku dopak kamu paboa naung hupapilito tuhamu hangulua do hamatean pasu-pasu doho toru-toru dibaheni pilih mahanguluani asa mangulu ho doho pinoparmu sugut asa haholongammu Jehovah debatam jala tangihonommu suarana jala marsiloho roham tu ibana ai ibana hangoluamu hian doho napagijang umurmu asa tok-tokko maringat di tano naung niwarihon ni Jehovah hian tuaka opum tu si Abraham si Ishak doho si Jakob naing lehononna tu nasida ima sahakna huriani tu hata jodoh tabigi soal keberuntungan. Soal keberuntungan diaka songgot-songgot las niroha naro tujol mai. Jala molotadok keberuntungan ini didok dui sipata nasib. Nasib na dui. Najagoan nasib ni hidup bana sero aka keberuntungan tusi ini narupani. Jadi ulun sipata adong paham di hita menghubungkan mana menganggap bahwa keberuntungan itu adalah nasib seseorang yang tidak bisa dimiliki oleh orang lain. Jadi gabi dihubungkan keberuntungan itu nasib. Apa sitong nahurian itu hata yang gua ka keberuntungan aka songgot-songgot las niroha dang na nasib guarni mangida nasib ni jolma alai perbue ni pangalaho ni jolma do aka keberuntungan hasil ni sikap pabahenan ni jolma ido na menentukan aka keberuntungan songgo-songgo las nirohai masa tunguluna. Jojodo ta hirim hurian itu hata naing manya masa tu hita adul sian na tapi kiri. Anggia manya di paro de bata kalas niroha tu hita di luar jangkauan kita.
tanpa terpikirkan gabe roh akalas ni roha akasongono manyan tahiri masa tu hita kamanginang. Jadi di bagasan obason di pabotoho tu hita tu sude jolma doi masa dang nagabe ado sifat manang na kepribadian di jolma bawa lahiri soal nasib. Holan akka jolma na bawa lahir orang yang bernasib nama dapot si songo di daong akka manginang. Ayalana akka keberuntungan si songo di akka pasu-pasu di si leo-lehon di debata dui nabui di leho tu si de jolma hobar tu akka naniulana. Domutusima hurian itu hatta di padar simu sama turpu jami taon omma poda parpudi jamita parpudi pidato terakhir sia si Musa tu bangso Israel natokin nae masuk nama tu Kanaan. Di pasah si Musa ma di detik-detik terakhir masa ningoluna ala memandang doho si Musa masuk tu tanah Kanaan. Alai di hari koton ibana do laho paingoton bangso Israeli taringot tu hal yang sangat penting yang harus mereka perhatikan, yang harus mereka lakukan supaya mereka menjadi orang yang beruntung di tanah Kanaan. Asa di pagijang debata umur nasida, asa di lehon aka pasu-pasu pangaramotion tu nasida di tanah Kanaan. Omma na pinasaha ni si Musa marhiti turpu jami taon tu bangso Israel asa mangarade bangsoi taringo tu konsekuensi nanay si jalon nasida molo nga masuk tu tanah Kanaan. Memang amanginang nunga di baga-bagahot debatai tu si Abraham jauh sebelum masa Musa dalam konteks Naskotbah ini. Jauh sebelum nunga di pabotoho debatahia tu si Abraham, nunga di jajiho debatahia tu si Abraham, na lehono ni debatama tano Kanaani tu pinoparni si Abraham. Gawe si pinoparni si Abraham ma iman asida bangso Israeli na manggohi doho na mga rajai tano Kanaani. Tohoda manginang songoni di jajiho debata. Alai sasitong na hurian itu hatta nak penaung dijajiho debata bukan serta merta otomatis itu akan diterjemahkan, akan terimplementasi tu akapinopar ni si Abraham dia kaari na mangihunay. Itu tidak secara otomatis akamangina. Molo na penaung dijajiho debatai dang nagay otomatis itor paleoni may sudi pangaramoti oni iramoti bangso Israeli italuhon akamusuna dang songoni akamanginang tergantung juga kepada bagaimana sikap mereka generasi-generasi muda, generasi penerus pinopar ni si Abraham ay hobar tu akka sikap nasida do mga respon debata hasasau ni baga-bagay. Jadi songonilo nang tuhita hurian itu hatta. Godanggo di baga-bagahot Tuhan itu hita halak na porsia. Adonggo hata baga-baga ini debata molo tuakan na porsia isay na leonon na do pangurupion atuan na do ngoluna pasupason na do ngoluna. Tohore di jajihot debata tohoro di baga-bagahot Tuhan yoni tohoro kamanginang. Molo baga-baga ini debata tuak kasisian na natuhita rui. Ahita do sisian na di zaman nuaing. Dijajiot tua Yesus do naramotan na do sudah hita kasisian nai sahat rodi rasi rasa ro ajal lihasiangan on ramotan na do hita odihonon na do hita donganan na do hita tohodo songoni jaji ni bata tu hita tohodo songoni jaji ni Tuhan itu hita tuakan aporsia mangihutto ni bana alai nuaing apakah memang itu bisa diterjemahkan itu berlaku otomatis tu sudah jolma na mengaku diri na halak Kristen halus na manginang daw itu tergantung masing-masing pribadi khobar tu hauduhon na tu Tuhani khobar tu ketaatan na tu Tuhani
Molo di baga-baga Tuhan ipe buidui dang saut tajalo. Molo pe di baga-baga debata tu si Abraham na pinoparran do mangingani tano Kanaani bagi-bagi ni pinoparrit si Abraham matano Kanaani buido dang jadi akka manginang. Molo dang mendukung sikap ni akka pinopar ni si Abraham ima Israel yang sedang dikotbahi oleh Musa dalam konteks khotbah ini. Alanima di hari kotos si Musa ma lau pengoton bangsoi. Asa sau baga-baga yang dia bata tu puna sidai jalon nasida dung bongo tu tano Kanaani ikko parroha honu nasida ma hal no petting natino nahon ni si Musa diturpu jami taon ima maka holongi dia bata dohot mangihutton aturan do pati ni dia bata marsobba holan tu dia bata. Ima poin poda si paingot na di paingot si Musa tu bangsoi na rikot tiopon nasida ulahon nasida molo nung atari partu tano Kanaani asa di pasau debata baga-baga nai taringot tu nasida na di baga-bagahon debata jauh sebelum ma tuopun nasida si Abraham asa sauti tersongot dosa dia kamanginang. Molo bapak naro manang na among na manang na inung na merdusa molo tigordo parangin ni anak konna dang manginona pangotak ni dusa ni among inung itu anak konna manang sebalikna molo anak konna na merdusa dang na manginona pangotak ni dusa ni anak konna itu natorasna songonido sebalikna manginang taringo tu pasu-pasu taringo tu baga-baga yang dia bata akan nauli na nang si lehonon na di baga-bagahon na lehonon na tuhita. Na di baga-bagahon Tuhan itu kasisian na najolo. Na di baga-bagahon dia bata tu si Abraham najolo. Ipedang secara otomatis. Mula di baga-bagahon pe tu si Abraham. Mula di baga-bagahon Tuhan Yesus pe tu kasisian na najolo na ramotan na sudia kasisian nai. Donganan na kasisian na tupahan na tukol-tukolan na alay dang serta merta tu sude na mengaku diri na sesian ni Kristus gabe marsaulihon hasasau ni baga-bagay dang otomatis sama nginang itu tergantung kepada kita masing-masing pribadi apakah kita memang layak untuk menerima pewujud nyataan baga-baga ni debatai manang dang tergantung tuhita. Alani mahuren itu hatta diturpu jami taon. Molo ditaringoti bangsa Israel najulu asa tarpasu-pasu nasida asa marutung nasida asa dipagijang umur nasida di tano Kanaani di nganan hanguluan nasidai di tano Kanaan asa dapota tua nasida rikok nasida makaholongi dia bata mangihutton aturan dia bata mangului hatana lasongoni donang tuhita kamanginang. Asa di debata di hita pasu-pasu di tonga-tonga ni ulut taon. Di ramot hita asa di odihon rikok mahita maka holongi debata. Di paingot kita nuai asa taha holongi debata sian nasa rohata jalata patuduhom ma holongi rohata merhite tindakan dan perbuatan. Ima namangulu hita khobar tu panugun-ugun di debata khobar tu dalan ni debata dohot khobar tu pati ni debata. Dita saluhu nahurian itu hatta gudang do angan-angatta gudang do harapan-harapatta taringot tu nadinggan natahirim lehono ni debata tu hita pasau tu ni debatai. Di bagasan obasoma di padar tu hita hurian itu hatta hasasau niak harapan harapatai aka pakirimotai molo di bay persentase hola 15% doi alani aka nataula alani aka usaha sendiri alani gogota anggo 85% huasa ni debatado mabain asasaut natahirimi asasau nata persitai asa tulus akan nataulai 85% ni di tangan ni debatado imabay ni jadi
Anggo kau sana taba ini di 15% dui. Molo istilah ni hasil ujian 15% 15 manileta berarti gagal. Ikon na dileo debataro pangatoyon na 85% naik gabe 100% sama dengan sempurna sakap natasakapi. Gabe tulus akan natasakapi. Disakapi rohani bangsa Israel na niluhon ni si Musa hiro sonang na sila di tanah Kanaan, madua na sila di tanah Kanaan ni daw siyan akka paramaran. Nagudang ko pangisi ni tanah Kanaan ni amangina. Akka pinopar ni si Ham. Pinopar ni si Ham mabangso Kanaan na mangisi tanah Kanaan ni. Jadi gudang museo pinopar ni si Kanaanon nagabi marga muse manggohi luat Kanaan. Nabelga-belga do keturunan ni si Hamon. Do belga sian keturunan ni si Sem. Keturunan ni si Sem do yang go Israel, Yesus Kristus. Jadi anggo soal marporang do sa ponggolo bayanon ni pinopar ni si Ham ima pangisi ni tanah Kanaan ni hala Israeli sa ponggolo bayanon na. Unak ko martaon-taon sa bulan Februari pasudaw ni pangisi ni tanah Kanaan ni mulo masuk hala Israel. Hala menyeberang pe sa sungai Jordan sa kilo mata buru pamation na sudi bangsa Israel. Daksa nga manapu iparbuin niya kaanggur. Narong di tanah Kanaan ni daksa nga tapon na dasa nga painonon na dasa nga langon na alay di sakapin na sila do, dihirim na sila do, dibayangkan enaknya di tanah Kanaan nanti. So ano manukay masonak-sonang mata pun nami magudang perbuye ni anggur naramosi narohana ima angan-angan na ima sita-sita na alay huren itu hata didok marhite turpu jami taon mabayniya sa saw di debataro. Sa guru ni nasida, itu makanya dok si Musa hupapilit tu hamu sa darion, hanguluan, manang hamatea, pilit na dia do, namar lapata di siuran itu hatta, asa saut na pinikirami na yang anak atomi, ikonaronggo sikapmu, tentukan sikapmu, karena sesuai sikapmu itulah pewujudan dari angan-anganmu. Lasong nilo ng tuhi tahurin ito at asasaw akan nataparsitai memang taparrohao maju tapatujulo maju maparrohahon songo dia do kewajibat tamarado po debata asasaw nataparsitai mangina idok banak idok kon dipoda sa plono may tulu tu Jehova magiling pabahenamo asa tulus akasaka ni roham ikut tu Jehova do gilingon ni sudia asa tulus saka ni roham. Ape yang anangata, ape nata parsita, ape nata igil lise debata, tapatujulo mahurian itu hatta, lau patulu sakat ni debata asa saut isudi. Unang tapangasahog gugutta, ay dito nakani sa 5% do perbuhe ni guguttay. Buape tabay mangunggal marhiti gugutta do malotta sa 5% do hasil li. Dari apa yang kita inginkan. Jalani kita patujono do laho patupa sakap ni rohani dia bata mangulaw sakap ni rohani dia bata lo mani rohani dia bata di tonga-tonga ni ngolutan asa sao nata parsitay asa gabe di leho pangatoyo dihita asa dia toy ngoluta asa dongani molo di haholongi hamu dia bata gajang mau murmuna ninasimu satu ala Israeli. Mulu gudang pe akabete gudang akatantangan aral rintangan di tanah Kanani gudang pangisi di tanah Kanani nai manggugai hamu jami ma isiru dia bata mulu ngai haulo kamu dia bata isiru dia bata mangapini mangodiok kamu meneruh sudi musumuna gajang ma umur muna nina. Jadi songonilo nakita pe hurian itu hatta molong ata patujolo lau patupa lo manirohai dia bata makaholongi dia bata donganan dia bata mahita kamanginang disudia kasiulota do disudia ka pedalanan ngoluta si pangatoi ma dia bata dihita lau parohon akan adenggan
baheni hurian itu hatta berusaha maju hita patuduhon kadar ni holong ni rohatai ubalga tu debata asa tu dirita. Melojol mah manusia itu ego. Lebih kepada berorientasi kepada diri sendiri. Termasuk holong. Holong ibe. Lebih mengarah do holong ni rohate ubalga tu diri sendiri. Dakya rela hitara. Moro secara manusiawi mengalir kolong tai ubalga tu halak. Pasti secara alami ubalga do holong ni rohata tu diri sendiri. Alai di baga satikyon hurian itu hatta konsekuensi tuaka jolma nau kolong rohana tuaka na asing termasuk tu dirina sendiri asa tu debata masalah pilih be mana di si masalah pilih be gak bisa sao biarkan api narsita ni rohana itari tuaka nedinggani molo songonido alai molo berusaha do hita berusaha do jolmai papatar honggoluna ukolong rohana tu debata asa tu akana asing akai mana dihaholongi debata dihaholongi Tuhani jala donganan debata donganan Tuhani gebetar pasu-pasu nguluna tulus ma akana pinasita ni rohana makorhon akana denggan hatan itu Yesus hiaru maddo songono di Yohanes 10 ayat 20 sada manangisi namaniyo akapatiki jala diraduti ido na holong roha diau dihaolongi damangido na holong roha diau au pe holong do rohaku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana papatarokku ma au tu ibana na Yesus di papatar Yesus do dirina tuakka na makaholongi ibana jala kadar ni holong ni roha na ni igil li Tuhani ima songon atani Yesus tu si Petrus holongan do roham tuau asa akaun mulai do holongan ukolong goroham tuau asa akana asing termasuk tu dirim diigil Tuhani ikon ubalga maholong ni rohatta tu ibana molong abui tapatu pai hureni tuhatta didongani Tuhani mahita papataron nama dirina torus tu hita laho mangatoi sudigul miningolutta mananga hapi akabata di pedali ngulutong ngasih pangatoi be Tuhani alai molo sai diri teru tahaholongi do ukolong rohata tuaka nasing tuaka mamon tuaka odeng tuaka jabatan nasing nga iman ni si Musa dison nunga mamilit hamati yani do hamagoan hurian itu hatta namang ihut maridi turpo jami taon di pasunggulot tuhita asaw ng taliw diritaw mardebatahon debata siliban pangiburu do debata naburju do debata pardingga basa mudah hula rohana alay molo soal holongi roha daktar jalosa molo taliw rohaton maka holongi maka porsiai debata siliban ikon holan ibana do si sobauta jala si haporsiauta ido dipangido debata unangnya talehon nanggoti rohata uporsea atwa kana asing mendewakan hal-hal yang lain jadi mulu nuaing tindakan-tindakan menyembah ilah-ilah lain secara modern dang be manobabi ube daun molo dihitau nuaing dang be mangalio dirina makaporse huaso ni begu be na ihuta na may songoni jimulanggo pe hitaon na songoni parhuta-huta dobe tinggal di Jakarta leanggo haporsion di parhuta-huta jadi cocok deh di huta sa sitonga
Alai nuaing nagabe problem dihita karena di kota, nau mengecak kemajuan yang terancam akan pengaruh-pengaruh, paham-paham yang mengarah kepada ateis, itu adalah mendewakan teknologi-teknologi dan materi-materi yang ada sekarang. Coba majuhurin itu hatta mulu mersahit tita mersahit ta mamangina arung do pesongon na jolo tu bidan majo arung do saya bidan baru tu puskesmas bisa sa puskesmas bamulang balung baru petu rumah sakit umum agak tu kota mayotik masuk majarum gatung itangisi ma ngamar jarum gatung puang dua impusi masuk ngelima dia bang lau mati namanya kan mau ngamar jarum gatung dah julu kan itu kan jumlah botol lain udah bering jumlah lu bering ngelima kalau mati dia bang ngelima puang 5 botol lah masuk jarum gatungin mau lu nuaing udah itu hatta malu tu bida perjolo bodrek do teh sa bodrek si perjolo itu harus salapui dan makan naik ke dosis bodrek ya. Mau bodrek sih untuk anak, mau bodrek turima jauh tik. Barang makan bodrek, barang makan satu ngahian, ya biasa sebiji. Turun berdigu metong, au mana wawan itu di hutan. Tukup itu kan, tukup banatahan keringat naso tahas step kan itu kan. Alai martangi yang doon Tuhan, apa inolianon melum mau. Mulaw na sanggulan kalapa do ibursikon. Kalapa ingat ngati kalapa nama tuon kelapa dikunya-kunya ibursik matu dagingnya anak konon. Asa keluar campaki. Ahapyo Tuhan no wainon pasu-pasu mon. Bursik puh malum. Bamolok kepengay masa paridla kan? Sarsa paridla. Molo nain di sonate, molo malang migorek kita yani cinai. Badak. Jadi mertangi yang dui mau orang makan nih baru petu bidan mulai kurus betongon baru petu bidan sebidan baru tu puskesmas masuk ma obat na belge-belge kan saya 5 bedut serana lokok mau obati di son alin belgena memang termalum bu alani acik ni permasuk ni obati termalum kan bamudang balum baru petu rumah sakit mau nuaing huren itu hatta wala marsahit dia dokter no jago dia rumah sakit na lengkap peralatanna itu dido jadi nggak mulai mendewakan teknologi nggak lebih porsia tu teknologi daripada tu pangatoyon panupahiyon ni debata ipe nungamar debata hosiliban huren itu hatta isi dokter na paling bagus. Hurin itu hatta olulu sipata upur siak kita tu kecanggihan ni ala-ala medis 75% asa tu debata 25% tu atik BH juma perdite atik BH itangyo debata gudang go ruaso dengi pebua marsai mana bahasa dan binoto alanya naso porsia di huaso ni tangiang dari porsia do tangan di dokter. Nah ini mulai bergeser hulen itu hatta. Hidup banyak pucu pimpinan di HKBP di masa Indonesia menjadi negara maju nanti yang diprediksi tahun seni teh 45 di dokon. Tahun 45 do 2045. Olo ma aron do PHKBP nuaing manang naung gabe ateis do ruas nai. Dak porsia be narong debata. Hurian itu hatta di bagas setikyo di jamitau di dosimu sarupani molo pola do di leho jolmai rohana mardebatahon akan asing nama milik hamaguam mai tu dirina. Alani hurian itu hatta taleo madirito makaposi debata marha porsiano latu debata. Ay memang orang ibadah do debata na mengula manginang. Nabi mangatoy nguluta. Piga hali jut
Saya pasungguluk kami meriti jami tahun. So ngebuti-buti pabuan hola debata tayo debata nadong. Nanggo nasi ngai akai imajinasi dui. Imajinasi dui. Teknologi pe itu hanya coba-coba, uji coba-coba. Yang menentukan itu adalah Tuhan. Si Elia di Bukit Karmel ngai bution di mana? Ngai jo ibana akka panurirang Baal. Panurang Baal, ima debata Baali. Bae pelia mu di sono, bae pelia ku di so, jo debata mu, jo debataku. Jo na sida ma debata mulai menugut sampai arian, sampai di host nyari dangarung lagi aha perubahan di pilihan na pinilihan na sida tu debata Baal lai. Sampai siati da inga bute siati akan Nabi Baali, asa asi rohani Baal lai medana sida asa yalusi sampai merbuderi daging akan Nabi Baali. Hola majau-jauh debata nai, dangarung alus lagi aha. Itulah membuktikan bahwa itu semua hanya imajinasi, tidak ada. Jitu ahal leono marhapor siau tu si marsoba tu si, iba pilih-pilih tu si sarupa do tita laut, marsoba tu begu tu batangi hau na belga, ibu tolor rimanu pi 12 butir, tolor rimanu na balau, ibu 10 tolu butir. Dangu lapatan na, ayarok karuai, dangarong yak kamaginang. Sarupa nakaningani do ala canggih doa kaparbinotuan ya ka dokteri molo malo pe dokteri kuliah senalu S2 S4 S5 sampai sonom alai molo pas mengobati hita linglungi mana hurang morum na budari tong do salah pengobatan semua ada di tangan Tuhan huren itu hatta ya ada di lalamu marobat tahu macet tensi salah tensi nai au ya stres sami pedita ni haga bita jukarang hati hai hami natudu saya ada Bible Pro 2 mi pedita ro pedita reseton etabu tujabu ni ruasta bidan nga peciu bidan on hurua do roa ala tensi ne peciu karwa kan jadi ekatusi na lami tu si sambil makata tayo mangopi jero ami inang tensi jo ami bah inami nang ipa we nangon ngaliling dangi tera ulang ano tensinokan martensi mahami be perjulu matong biasa ba pedita resok perjulu kan tapi na lumor na mga langi jagal panggang karo na di jala bypass ite isi ita mabahya tu Lampung bypass BPK bay panggang karo arong go kidu-kidu nesi malo lewat tamu linta ay mangina aro singgah musi dang na reklamyo na te. Jadi ba tensi matong betul naman haru puang mati na mau stresi mana kan itu lai mana kan hudul jisa alinga pusing mana ngap cak bering buhino marga tubi ngamod dingnya ngamod ding dang alani moding daung dung 25 tahun naik do moding lungi mamusi tensi wajar tong bapak niku mengalangi jaga lu toruco niku kan baru ama mesti sarupa tibutin siku kan isong nasi adu bah perdarahan naraku kan masalah ngesen aku tuh mel Roma Bible Pro kumuse Bible Pro tensi tong tibu gawe stres mamine turu kan stres mamine turu wujud tayo manginum kopi naon anggo padita resok namet dan dinum be kopi on ala nang arawan ngadi batas akhir so tunggal pulda inarana kan lasodi numbo kopi anggo atong hinum bokan are gua wujud tami mau asetor lau hami muse tu jabuni bidan ruas nami tong agi agak aktif dope bidan membantu persalinan nah sama-sama matuanya ala persalinan no gawe terus roaka warga itu si aktif ma ala tensine kan lama ami tu si saniro langsung tembak tusan sanan tu teduk betung tu topi ni lautan kan itensi ma tinggal doang peditai, itu peditai sesuatu, namanya kan, apa gue, jadi baring gadu sudi, udah itu hatta, semua ini sudah, dan ya pemenutukan, mulu alat ibu salah kan, bodoh salah, error alat, baru jual mau error, nerona human error ada, bala malah boy error, jadi sudi yang menginang intina, seguri debataru, nama Tuhan. Alani hudan itu hatta asa tu lucu di akan hata parsita di tonga-tonga ningulut tahun bayi mana kan ngatanya dia bata di bagasat tikyo madot tu hita tahu berusaha mah hita
maka hologi dia bata, maka porsiai dia bata, olan ibana neta puji ta soba taha porsiai, maraposat ibana hita, jala taha holongi ibana, lobi sian holongi rohata tuak kana asing. Dukun ni imana mama dongani hita, imana mangaramoti hita, mama sumasu hita di sudi gulmi ni ngulutta, saliling di hasyanganon. Kudang pe akabatabat, ibana nama mangod di hok kita, di sudi gulmi ni nguluttai. Amin. Martanyang mahita. Maulia tema dihwali Tuhan. Nau mamakulingi hami marhiti hatam na badiai. Lau mamudai paingotok kami. Taringot tu ulau narikot si patopon nami di ngulu namion asa tarpasu-pasu kami. Patau pargugui mahami Tuhan mangauhon hatami akapu dan apinasa mutu hami marhiti jamita di tikion. Ali di bata amanami. Di bagasan obason, tanya kono nami dodongan nami na marhabok ni roha. Ima yanakon ni keluarga ni aman nami aman dulu 1000 nahinan, inang buru sirai nahinan. Tagamod dobot caroha ni yanakon na sida, di parmoding ni ina nami inang dulu 1000 buru sirai. Apo lima roha na sida Tuhan marhiti tordim tor di borbadia. Di habok ni roha na sida. Jala di ulau pertuaton ni nami pe tuho mapasatami tuha songodi pisa kapi keluarga mana nabonon na tubo na pasugit tuko matuhan na patiurhon homa na patuluchon na mga leon hagugun haipason tiur ni roha tiur ni pikirat tusudi pinopar ng keluarga doa kanariko tulaw ni homa Tuhan na patukon. Ali di bata Jehovah manami tanya konon nami do ruas ni huriam dongan nami na marsai do bason. Na dirawat nuain di rumah sakit. Imay na nami inang linggulan. Boru siturus. Na dirawat di ruang ICU rumah sakit Tarakan. Songon inang ina nami inang situa Ido Huta Barat. Sandra Boru Sidabutar. Na dirawat nuain tuha di rumah sakit MMC. Songoni nandongan nami Jeremia Beldon Manulang na dirawat di rumah sakit Andika. Doho amang JR Marpau na dirawat nuain di rumah sakit Budiasi. Asi marohan Tuhan. Huasomma na manupahi sudi usaha pangobation na pinasahan niya ka dokter, para medis, inganan niya kadongan nami dirawat di bason. Asa gabi makoron hamalumo ni Tuhan, marhiti-hiti panupahyomi, tibu na sida mulak tutungan di bagasan hayipason. Lasong nila Tuhan marudup pedongan nami, na dirawat di bagas na masa pemulihan, doho-dongan nami na rawat jalan, asi maroham Tuhan, o mana manupahi sudi pangubatin na sida, di na nami ng lasma boru si majutak, ina sitopul boru panggabian, ina lebat tubing boru na 70, ina dolo 1000, ina sitohang boru si majutak, ina si hite boru si hobing, ina si boro boru si giro, ina tubing boru rumah horbo, ama situa MT Raja Guguk, ina si aturi boru butar-butar, ama situa Epsol Lubaturuan, Daniel Alfredo Tampubulon, amang Profesor Dr. Taralan Tambunan, inang Awesiha boru Panjaitan, amang Manotang Sibuya, inang situa Evangelis Indra Hutauruk boru Tobing, amang Dr. Andus Sahab Perdamaian Huta Barat, amang Daulat Tahir Nabi Tupulu, inang situa Priska boru Tapea, inang Munte boru Manulang, amang Dehasa Musir, amang Ari Tonang, amang Farel Panjaitan, amang situa Salman Purba, do inanami inang calo situasi menjutak desi boru Lumban Tobing. Oma Tuhan na masuk sudi pangubation di masa pemulihan nasida, na manupahi sudi usaha dia kadungan nami na sedang rawat jalan, asa jupang hamalumon nang nasida tibuhi sarpa matang na Tuhan. Lasong ni marudup po na kadungan nami ng liling songoni na niya liling na mga iparsahito ni, so rajupang dope hamalumon. Nabuhi do Tuhan alani usia, gabi si patagale pamatang na, ima din na namin ang padjeta boru tapubulon, inang tabu na boru sitorus, amang pisilalahi,
amang MTU ta Barat, inang Anderina Borusiahan, amang Insinyur Oka Aruan, inang Lumbanturuan Borusi Litonga, inang NOP Sioming Boru Tagalung, amang Hotman Sibuya, amang Maruli Butar-Butar, amang Suta Panusunan Utagalung, amang Nurdin Manurung, inang Hutauruk Borusi Manjutak, inang Sitompul Boru Lubis, amang Marsakap Huta Barat, inang si Manjutak Boru Lubatobing, doho di nanami, inang si Mamora Borusi Majutak, lehot Tuhan di nasida pakirimun na mangulu, bengek ni roha, mangai parsahito ni, dinasajupang gupeha malumuni, sa guru di hodo Tuhan, molo malum limu malum luhi, lai molo tumpe sojupang dupeha malumuni, bahunang magabe mapakorho marpangot taki, tungulu haporsiam nasida Tuhan, alai gabe dalam me Tuhan, lampa jonoko dirina tuho, pahoton hasetiun na tuho marhapor siaon huhut marpakirimon asi marohan Tuhan di bagasan obason mangidu mangigil lohami totong tuho asali hunom muma hai saru ni pamatang hamalumon di parsahitun nasida tu songo dia peliling ngasahiti nuain dia nasida Tuhan tuk doh wasong laho pamalup posa ali di bata Jehovah manami songo ni manang dia kadongan nami na marulak tahu di bagasa saminggon tukau malati kami mai tuho Tuhan alani asini rohamdo boy nasida memulus sudia are-are ni ngulu nasida dia kana salpu uban marhahi pason nasida manari pari isu di sahatro di ubason lasoni mali Tuhan mangele mangido hami tu dopamu nang diudu nilakan ngulu nasida tuho pasatami Tuhan asale honomu pangaramotion panupahion nasiokoi lau mangalakau lakan nguluna di tahun na baru na tinabami sidalan nasida tujulan nyarion ramoti nasida lehon las niroha pasu-pasu sudah gulu miningulu na Tuhan lehon ma nang aka panupakmu tu nasida ali di bata Jehovah manami las songoni masudi ruas ni huriam aka BP pasar minggu secara khusus nang sudi akan porsia diho songni nak kami na pungudi ngananon rap doa kadongan nami na madohoti par minggu non secara live streaming tutuho matuhan upasat tami ngulu nami asaho matuhan nama nupahi hami galup marsada-sada takas do dibotoho akka sakap nahu sakapi hami asaho matuhan na patuluconi hobar tuhasi di roham tuduh wasom lau patuluco pasau tu sudi akan nahu sakapi hami jala di sudi akka hamaulo ni parngulun nahu dopi hami Tuhan tutuho mahami marsigat tu mangido pangurupion asaho matuhan na mangurupi hami puluh kami siya nakaragam ni hamaulo ni tuko matuhan na mga leon na kalas ni roha ngulu na duminggan diudu nilakan ni ngulu nami tu akari na magihut asi maroham Tuhan songoni manang disudi akka padala ni ngulu ni ruas ni huriam sanami met satu na matua homa na manupahi disudi akka gulu biding nguluna dia kana masikola homa Tuhan na maluka bisuhon na pistaran disudi Tuhan akka na mga luli parkarijon ho na patulucon patuduhon akka ulaw di nasida dia kana hirim roha dia akka parianak konon homa Tuhan na masu-masu burtian ni akaina asa gabi adong perbu ini burtian na Tuhan makorolas ni rohay di nasida na mga lului aka siroka nito di homa na patuduhon patongoton marhiti-hiti asini roham asa gabi jupang masiroka nito di na gabi tahu sisada roha sisada tahi makorolas ni rohay di udin padaling ulu nasida tu akari na magihut gudang dopi Tuhan aka hirim ni roha ni ruas ni huriami dia kana maragami tutuho mahugat tukuk kami asa homa na pasauto na patuluconi hobar tulo mo ni roham sadok tu pahi mangulu nami sudiru was ni huriamon arian nando borgin daging nan toddi nami marhite Kristus Jesus asi maroham tangi humatang yang nami amin hurian itu hata ta para di mapileta ta pilih huma di bagasal las ni roha huhut mari desa bukke di nomor paras pitu puluh sada
kita jongjong. Tatanya kuma piliata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhut silehol lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilen nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinurbadia magwarma. Say ro maharajaw mo, say saut malo mo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daron hangolua siapari. Si sama dusa nami songo panisa nami, di dusa ni dungan lamar dusa tuhami. Unak kami tugihon tupang mucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim.